Sinerissatsinniit oqaluttuat Oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qasigiannguani ilagiitsinniissaasa aaqqissugaanik aningaasanik katersuiniartoqarpoq. Aliikkutarillutik unnussiuarput, nerrapput, nuannisarlutillu siunertamut pitsaasumut tapersersoqatigiillutik pikialaaqatigiipput. Perusisoqartarniarlunilu. Tassaakua ilagiitsinniissaat siunertamut aalajangersimasumut katersuiniartut. Tassa aallaaviunerpaavoq utoqqaannaanngitsut tusallatsiartaakkit issiavigut maavaaruteqanngitsut qasunarpallaartut qetimut. Taava tusallattaasariarakku isumassarsiuvunga aningaasanik katerserusullunga. Ilagisinniissaat ikioqatigalugit 100.000 katersornialuttussaavugut, kisianni ooriuteqarlualerutta qinnuteqartarnissarput ilimanarpoq fondinullu allanut aamma. Nammineq piumassutsimik katersuiniarneq soormita? Nammineerusunnerusarami uanga isumanni. Nukik ataatsimut pilersillugu ikioqatigiilluni pilersitsisinnaaneq. Aamma nuannaarutaasarami illoqarfimmiunnaanngitsunik ikioqatigiiluanni. Taanna unamminarpoq soorunalimi. Taava kisianni massakkut soorlu ippassaq inuppassuit ulapiinnaavillutik soraarpugut. Isumalluarnartorujuuvoq taanna tapersersorneqarnera malunnarami illoqarfimmioqatitsinnik. Peqataasummita ilaat sooq tapersersuerusussimava? Uanga tapersersorusuppakka, oqaluffissatta taakkua issiaviata paavaartortalernissaa naalagiartortarluni pingaartinnaarpoq. Manngertarnermi ila issiatunut pingasumik soorlu siuttalaami naalagiassagaanni manngertarnermi. Aaqqissuussaq alutorineqarpoq. Taamaattoqajuitsuugami. Aamma taama ammartigisorsuarmik sissaattarmata asuani. Tassa uani issiasutut oqaloqatigiippugut soorlu qaammammulluunniit ataasiarluni taamaattoqartaruni kajunnginnarluni ornikkuminartorujussuussaaq. Aamma angerlarsimasunut pingaannaavilluni. Allamik kilaartunik naleqatigiilluni nuannaaq. Qaarlutit nerivit? Suu, qaarlutit nerivit. Katersuiniartut igasuat ilagiitsinniissaannut suleqataaleqqammersoq siullermik aperaara sooq ilagiitsinniissaannut ilanngussimanersoq. Ilaqitarput. Nuliama anaanaa toqummat taava ataataraam kræfterluni toqugamik marluullutik taava inuttut misigisimalerama pingaaruteqalersoq aamma 50-ileereerluta taamatut soorlu qanilliartorlugu ataqqinninneq annaassunnguamik Guutimut ullorisattumik. Nammineq piumassuseq aallaavigalugu suliniarput. Ja, suu, tassa nammineq piumassuserput malillugu taamaalerpugut. Uanga igasuugama Royal Greenlandip kantina atorlugu taamatut sanasinnaagatta. Suu, taava iluaqutaasorujussuuvoq. Utaqqiinnaratik qanoq iliuuseqarusupput? Taava paasigatsigit 100.000 tungaanut katersuussisaalluta. Taava utaqqiinnarnata aallartikkatta massakkut. Neriuppugut immaqa ukiut marluk katersuussalluta. Taava oqaluffimmut nakkarsinnaalluta. Inuppaalussuit tapersersuillutik takkussuunnerat nuannaarutaavoq. Nuannerami taama katersuussinnaalluni katersortarfimmi soorlu inuppassuit aggikaapput nuannisarput. Aamma ilaqutariit meeraallit. Taamatut nuanneqaaq. Katersuiniarnerup inernera suleqatigiinnut nukissamik tunisivoq. Oori taagami isertitatik 6000-ingajaat pattassuarlutik Tamarmik ilagiit sinniisaat suleqatigiittut takusinnaallugit nuannaarsuartut nukissaqaleqqittut tullianimut. Nuannerput takullugit pattaallutik, pilluarpasillutik. Ila suleqatigiippugut imatut inerneqarpoq kiinaa taamaattut. En, to, Kumeeqqat. Tre. Inuusuttuaqqallu nuna tamakkerlugu Arctic Sportsimik unammersuartoqalerpat peqataanissaminnik piareerluinnalerput. Arctic Sport Qaqortumi februar 25-ianniit ulluni arfinilinni tassa marsip aappaata tungaanut unammersuassapput. Unammersuariartussat avataaniit tikittussat 120 missaanniipput. Qaqortumiillu peqataasussat 30 missaanniillutik. Taamaammat suliaq annertummat kajumissutsiminnik ikiuukkusuttut pisariaqartinneqarput. Pingaaruteqaqaat GM-ertussat avataaniit tikittussat arlaqaramik, taava saniatigut ikiuuttussat arlaqarnissaat pisariaqartipparput. Qujanartumik ilaatigut massakkut takkuttoqartarpoq. Taavalu massakkumut qaammat kingullerli aggersaasarpugut. Amerlagisassaanngikkaluamik massakkumut takkuttartut. Kisianni takkuttoqartarpoq. Ima pisoqartarnera Qaqortormiunut nutaarsiassaanngilaq. Ukiummi 30 sinnerlugit uani Tissaluttumi taasagaanni ullortunersiornernik katerinnerpassuarni nuannersut ullut atortinneqakkajuttarput. Soorlu takusinnaagivut siaasaanerit. Kalattoornerit. Nipilersornerit erinarsornerillu allarpassuillu. Ukioq manna juunip 17-ianni ullortunersiornerit aallartissapput. Qaqortormiullu qilanaarutigisinnaavaat. Nipilersoqatigiit Small Giant Giantsikkut aammalu Inunnguaq Petrussen Bandikkut tusarnaartitsiartorlutik tikinnissaat. Nunatsinniit Islandiliassaagut nunarpulli suli sammillugu. Suleqaterput Nathan Kreutzmann Islandimiinnera iluatsillugu nunatta aallartitaqarfia Islandimiittoq pulaarpaa. Maani Islandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Reykjavikimi illoqarfiullu pisoqarfiunersaata ungasinngisannguani nunatta Islandimi sinniisoqarfia qamani allaffeqarpoq. Sinniisoqarfik ukiarmi oktoberimi ammaanersiorneqarpoq. Ja, ja, ja. God idé. Jakob Isbosethsen tamaani pisortaavoq. Nunatsinnilu pisut suulluunniit soorlu inuussutissarsiornermut, aningaasaqarnermut, imaluunniit kultureqarnermut allanullu tunngassutillit pineqartillugit sinniisoqarfimmi ataatsimiittoqartartoq pisortaq oqarpoq. Suna tamarmik pingaartuugamik naalakkersuisunnut sinnerlugu. Kisianni immaqa oqaatigissavara Kalaallit Nunaata sinniisoqarfiat peqatigalugu Kalaallit Nunaat naalakkersuisut Islandimut pisortaatigititaavunga, sinniisuffigissavakka, soorlu ataatsimiliorpugut imaluunniit arlaannik kultureqarfik, arlaanniit Kalaallit Nunaat pillugu ammarfissavara, oqaluutigissavara arlaallit. So, immaqa tassa taamatut oqaatigissavara. Nunatta Islandimi sinniisoqarfia suli nutaajuvoq. Pisortallu sinniisoqarfimmi takornariartippaanga. Ja, tassa maaniippunga allaffimmiippugut, maaniippunga taava ikani, Igaffik. Peqarpugut, kaffeqarpugut, pingaartumik aamma. Taava maani aamma soorlu receptioneqarpugut, soorlu ikani inuit iserput. Taava maani allatik nutaamik ullumi aallartissaat, lokal ansat sekretær tassaavoq Islandimeersoq allatit maanissaaq. Taava neriuppunga augustip oktoberip missaani praktikkissaagut arlaannik nunatsinni ilinniartitoq maani praktikkissaagami. Soorlu Ilisimatusarfimminngaanniit arlallit. Så katillugit pingasussaagut maani. Taava ataatsimiiliorfik, ataatsimeeqarfik peqarpugut. Taava gæstekontoreqarpugut massakkummi suleqatigiitta nunatsinniit on and off maaniippoq. Aamma maani peqarpugut. Suli massakkut tassa piareersorivarput allaffik nutaajunermik. Ja, ja, ilaana suli. Det tager tid. Jakob Isbosethsen Namminersorlutik Oqartussani ukiuni qulini kingullerni sulivoq. Reykjavikimili sulineq nutaajuvoq. Sunalu tamarmi naqqaniit aallartippoq. Nunattali avammut nittarsaannissaanut sulerusunnermik minnerulersitsinngilaq. Ulapippugut kisianni suna tamarmik aamma ukiut qulit kingulliit Naalakkersuisut sinnerlugit suliarama. Så pissanganaq assut maani Reykjavikimi, Islandimi suliarluni aamma soorlu Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaat promoveriarluni imaluunniit suliassat pingaartumik inuussutissaarsiornermut aamma inuiaat tamarmik pingaartumik maaniippugut. Ila, du må hilse omkring dig. Okay, Abbe, ja, bye bye. Nathan Kreutzmann, tassa Reykjavikimiipputit, ilanngutassiarlu aatsaaginnaq takuarput immiussimasat. Tassa nunatta aallartitaqarfia pulaarpoq. Tamanna qanoq ippa? Tassa maani aqqusinermi allaffeqarfippassuit assigiinngitsut akornanniippoq pikaneerannguami nunatta sinniisoqarfia. Aammalu nunarpassuit assigiinngitsut sinniisoqarfii tassani aqqusinermiipput amerlasoorujussuupput. Assut maannarluni nuanneqaaq takusassarpassuit assigiinngitsuugamik. Nunatta taava sinniisoqarfia tappikaninnguamiittoq pulaarakku tassa sapaatip akunnera kingulleq tikilluaqquseqaat assut inussiarnerlutillu imaattoq tikikkuminaqaat. Taava tassa sinniisoqarfik, nunatta sinniisoqarfia maaniittoq aallarteqqammerpoq una ukioq kingulleq oktoberimi. Taava nunarput pineqartillugu, Islandimlu pineqartillugu, tappikani sinniisoqarfimmi tassa ataatsimiissutigineqartarput taavalu una nunatta avammut nunani allanik suleqateqarluarnissaa siunertaralugu aamma sinniisoqarfik pilersinneqarnikuuvoq. Nathan Kreutzmann, tassa nunatta sinniisoqarfia qaammatini sisamaannarni ingerlanikuuvoq. Tamanna arlaatigut maluginiarsimaneruviuk qaammatini sisamani ingerlaneq? Tassa iserlugu allaffeqarfik suli nutaajuvoq, assigiinngitsut soorlu aamma ilanngutassiami takugisi, nivinngaassugassat assigiinngitsullu suli inissinniarujoorput, kisianni tassa una suleriutsimut pulajartuaarpasipput taanna Jakob Isbosethsen taanna sinniisoqarfimmi pisortaq oqaloqatigigakku tassa ulloq taanna pulaarninni aamma suleqatitaarpoq allatsitaarluni islandermiumik aamma siunissami eqqarsaatigivaat, taanna soorlu aamma Jakob Isbosethsen oqartoq praktikkertoqartarusullutik imaattoq sinniisoqarfimmi maani. Tassa sulineq, suleriuseq nutaarujussuaq aallartisarneqarpasippoq, tassa Jakob Isbosethsen oqarneratut suna tamarmi piffissartornartarmat massakkut ingerlarujoorput eqqissivillutik aallartisarput. Aap, Tassa tamanna takusinnaavarput. Nathan Kreutzmann, Nunatta Islandillu akornanni kulturikkut arlaannik avitseqatigiittoqarnissaa annikitsunnguamik taaneqarpoq. Tamanna qanoq maluginiarsimaviuk? Tassa suliassannut tunngatillugu eqqartuilaarnermini tassa oqaatigiva aamma ila aamma ukua kulturikkut pisut assigiinngitsut aamma maani ataatsimiissutigineqartartut. Kisianni tassa suliarparujussuit assigiinngitsut aningaasaqarneq, aalisarneq, aamma tamakkua maani sammineqartarami aamma pinnerunngitsumik aamma kulturi siunissami ukkatarineqarnissaa qularinngilluinnarpara aamma. Nathan Kreutzmann, Reykjavikimiittutit, qujanaq apersorsinnaagassi. Ilissilu. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqquserniortoqarsinnaanissaa pillugu Sisimiuni innuttaasut tusarniaaffigineqaqqammerput. Qeqqata Kommuniata pilersaarusiorfigineqarnerani tapiliussaq nummer 58 Sisimiut Kangerlussuullu akornanni hoteliortoqarsinnaaneranik illuaqqanillu unnuisarfinnik sanaartortoqarsinnaaneranik imaqartoq sammillugu innuttaasut ataasinngormat ataatsimiisinneqarput. Pilersaarut malillugu Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunaminertat marluk hoteliorfigineqarsinnaasutut saniatigullu nunaminertat tallimat illuaqqanik unnuisarfinnik sanaartorfigineqarsinnaasutut saqqummiunneqarput, kiisalu aqqusinniortoqarpat taanna sukkoqquutissanersoq saqqummiunneqarluni. Tusarniutit arlalissuit peqataaffiginikuuakka aamma tassani tusarniarfigineqarnikuuvugut aqqusinermut. Taavalu peqatigiiffiit maani innersuussisarsimapput Amitsorsuaq kujaqqullugu. Taanna qasseriarluta akuerigaluarnerparput. Taava taamatut kommuni ataatsimiititsinerani aggeraangama aasiilli allanngortereersimassagaa taava una aalajangereersimallutik. Avannaata tungaatigoortussanngorlutik. Taanna tupinnaqaaq tusarniutigisartagaa kommunip piniartunut ataqqinninngitsutut immaqa taasinnaavara. Aqqusineq sananeqarpat tatsip Amitsorsuup kujataatungaatigoortinneqassasoq piniartut kissaatigisimagaluarpaat Amitsorsuup avannaatungaa aavartarfiummat. Aqqusineqalerneratigut tuttoqarfik sunnerneqarpallaarnavianngitsoq Christer Stolbæk isumaqarpoq. Norgep avannaani Sverigillu avannaani najugaqartarninni maluginiartareernikuugakku uumasut tamakku qanoq pissuseqarnersut. Tassa aqqusineqartorujussuusoq nalussanngilarsi Norgep avannaa Sverigillu avannaa. Tassa sumorsuaq angalasinnaavutit. Taannalu nunaqavissut svenskit norskillu oqaatigisareernikuuaat aqqusineqaraluarpalluunniit tuttut aqqutinnaatik aqqutigisaraat. Tassa imaappoq aqqutineqarnera ajoqutigineq ajoraat. Unaana piinnariga ila, tuttoqassusia ajussanngilaq kisianni pisuinnarluni aavartartut tamakkua 4. julini ajorsartitaarujussuartartut nalunnginnakku. Taannaana pillugu akerliusugut. Ornigineruviuk pisuinnarluni aavariartoqartassasoq assakaasulersornani? Tassa taanna uanga suli attakkakku kujataatungaatigut una aqqusineqarnissaa piniartut siunnersuutiginikuugaluaraat kia tusaaneqanngilagut. Aqqusernup Amitsorsuup avannaatungaatigoortinneqarnissaanut pissutaavoq tatsip avannamut isuata kitaatungaa nerlerit aqqusaartarmassuk. Illersorniagaat nerlerit kalaallit nunaanni piniagaanngitsut suut illersorneqassappat. Kommunip pilersaarutaa malillugu aqqusinniorniarnermi siullermik ATV-nut naleqqussakkamik ilaannakuugallartumik aqqusinniortoqassaaq. Taannalu piniariartitsisartunut iluaqutaalissasoq piniariartitsisaleqqammersoq oqarpoq. Periarfissat ammaanneqassapput, oqinnerusumik piniartitsineq ingerlatilersinnaassavara. Massakkut umiatsiamik umiaaqqamillu taakunga piniartarfitsinnukartarpugut, ulloq affangaatsiarsua sinnerlugu. Taavalu nukkiungaatsiarluta. Taava ATV-nik ammaanneqassappat oqinnerakasimmik assartuisinnaalissaagut pisattanik inunnillu. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunarujussuaq atorneqarnerulerpat Piniariartarfinni nakkutilliineq annertusisariaqartoq hotelleqalerpat illuaqqallu amerlanerulerpata eqqagassanik maangaannaq siammarterisoqassanngitsoq allarpassuillu innuttaasut eqqumaffigeqquaat. ATV-ertoqarfiunngikkallarmat tuttorpassuit aqquserngap sinaani piniagarisarpagut naammattut tuttorpassuit. Kisianni ATV-erfiulermat kingunerilerpaat piniagassat ungasillineri. Taavalu ATV-erfiusartut takusarpagut aqquserngap avataani ingerlaffigineqartarsimasut aamma. Soorlu tamakkua nakkutigineqarnissaat eqqumaffigiluarneqarnissaat pingaaruteqassaaq. Sverigemi taanna takusareernikuuara. Ila maangaannaq eqqaaneq atunngilaat pissutigalugu nammineq aqqusineq atugarigamikku. Aamma taanna ilimagilluinnarpara maani piulissasoq. Sisimiuni Kangerlussuarmi aqqusineqaraluartoq. Naatsorsuutigaarput Inatsisartut upernaamut ataatsimiilerunik oqaluuserineqassasut pilersinniarnissaat. Maniitsumi aallarnisaasunut, tassa namminersortunut pikkorissartitsisoqaqqammerpoq. Pikkorissaaneq namminersortunit soqutigineqarluarpoq. Taamatullu pikkorissaanermi aaqqissueqataasut Arctic Circle Business soqutiginninneq iluarisimaarpaat. Massakkut peqataasut 20 nalunaarsorsimapput. Tassa inissat tamakkerput. Ulloq nalunaarfissaq kingorna suli soqutiginnillutik saaffiginnittoqaalukkaluarpoq. Soqutiginnillutik peqataarusullutik. Taava aamma maani illoqarfinniinnaanngitsoq. Nunaqarfinni Kangaamiut Atammik Napasumiillu aalisartuunerusunik ujartorneqarpoq. Taamatut naatsorsuutilerinermi pikkorissartinneqarnissaq. Soqutigineqarluarpoq assut. Fradrag, skatti, akissarsiaa. Angallatereersorluni aalisartoq Hans Peter Kreutzmann pikkorissaanermi peqataavoq. Hans Peter qularutiginngilaa iluaqutissaminik peqataanini kinguneqarumaartoq. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq ukunatigut namminersortuaqqatut ingerlassagaanni suut tappiffigisariaqarnersut, akileraarutit, nalikilliliinerit, pigisat nalillit sumut inississornissaannut, naatsorsuuserinermi taakkua pissarsiaqarfigineruakka takusinnaalerlugit sumi inissisimassanersut. Takorloorsimanngilakka, soorlu pisiguma ima kuponit, kaasarfimmioriinnarnagit sumut inississallugit soorlu taamatut. Akileraartarnermi imaat malersugaanissat taakkua pinaveersaartinniarsarissavakka. Qanoq soorlu iliorlu? Soorlu nalikilliliinerit angallateqarnermi, angallat qanoruna nalikilliliinermi atorneqassasoq ukiunut qassinut qanoq naleqarpa, taakkua paasinarnerpaapput massakkut pikkorissaarnitsinni. Hans Peter aalisartoqatini kaammattorpai tulliani taamatut aaqqissuisoqaqqilerpat peqataanissaanut. Peqataallaqunaraluarput, massakkoqqissaaq ila ullut pingasut atoratsigit. Ullut pingasuinnaagaluarput kisianni pissarsiarput ima annertutigivoq, ukiumut aningaasartuutigut nammineq piareersarsinnaavagut soorlu ukiup naanissaanut qanoq kusanartigisumik inisseqqassanersut. Taamaattumik uggornalaarpoq, umiatsiaararsortat amerlasuut peqataanngimmata. Arctic Circle Business ukiup ingerlanerani assigiinngitsunik aaqqissuilluni aaqqissueqataalluniluunniit pikkorissaanernik ingerlatsisarpoq. Pikkorissaanissallu tulliata aamma soqutigineqarluarnissaa neriuutigaa. Marsip qiteqqutilernerani suliffeqarfinnut tamanut kiffartuussinermik pikkorissaqatigiinnermik aaqqissuussissaagut service workshopi, sullitanut qanoq pitsaanerusumik kiffartuussisoqarsinnaaneranik ataatsimut sammisaqartitsilluta. Tassa taamatut peqataaniarina taava ilissinnut Arctic Circle Businessimut nalunaarluni? Nalunaaqqissaartariaqanngilaq kisianni imaattoq. Peqataaniarani takkutiinnartoqarsinnaavoq. Maniitsumi Maniitsulluunniit eqqaani nunaqarfinni suliffinnik aallarnisaaniarlutik pilersaaruteqartut Arctic Circle Business atorluarsinnaavaat, periarfissarlu suli atorluarneqarnerusinnaasoq oqaatigineqarpoq. Ukiumut saaffiginnittoqallattaasarpoq aallarnisaassunik, namminersulerniarlutik aallartikkusuttunik, amerlanngillat, kisianni amerlanerunissaa kissaatiginarnerusinnaagaluarpoq, illoqarfiup inuussutissarsiuteqarnikkut ineriartornerunissaa eqqarsaatigalugu. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allassinnaagassi, tassalu sinerissatsinniit aajusaq knr.gl. Unnussiorluarisi marlunngorpallu isiginnaarluarisi.